السلام عليكم l'équipe, j'espère que vous allez bien. العودة تاع part 2 في on this event تاع les worlds. On attaque la session تاع les rerolls تاعنا. شفتوا بلي طاحوا لنا بزاف les skins et je vous ai promis une session de reroll. Donc là, we will start to make our rerolls first. ومن بعد عندنا le dilemme تاعنا الخشين, sachant qu'on a eu 10 gemstones et les 10 gemstones, on va voir à la fin de la vidéo quel skin on va up. ناتاكيو la session تاع les rerolls تاعنا. Bien sûr, je compte sur vous. خرجت لكم واحد النبوله هنايا، روحوا شوفوا la vidéo, la première vidéo, c'est la plus importante. تشوفوا les orbes تاع les worlds، تشوفوا le World Master Pass، تشوفوا voilà. Vous allez voir un peu le concept تاع le jeu هدايا. C'est important, check هذيك la notif. نروحوا les loots تاعنا على كل حال. Sachant qu'on a 711 tokens, 711 tokens, donc هذه on n'a pas، مازال ما شفناش واش راح نشرو ب les tokens هذوما. عندي pas mal de skins, dont quelques légendaires, épiques كدايا منايا. ناتاكيو la session تاع les rerolls تاعنا. قبل ما ناتاكيوها، on va d'abord، بقاو لي 300 RP، حبيت نشري une dernière orbe، مانيش عارف، دوك نشوف. بسم الله بسم الله. كاين le skin تاع جاكس، هذا يعجبني بزاف parce que ça fait un moment كنت حاب نشريه، كي طاح هنا ça fait plaisir. هذايا direct شغل نبجريديه، plaisir تاعي شايف. Voilà, c'est ال God Staff جاكس، شباب، c'est un très beau skin, c'est le meilleur skin sur Jax actuellement. Voilà, unlock permanently le skin تاع جاكس. Ce qui se passe, c'est que j'aimerais bien نطلع un skin واحد اخر parce que بقاو لي 900 essences orange، ولا نقول لكم عفسه، نديرو les rerolls تاعنا. نبداو ب les rerolls تاعنا، soyons objectifs، نبداو ب un reroll assez خشين. Voilà, نبداو ب un reroll فريبنن هكذا، نديرو le reroll اللي يوجع المشاعر, tu vois. نبداو le reroll تاع ميكا زيروسيون plus le reroll تاع هايمر بوراس ونزيدو un skin شباب. Qu'est-ce qu'on peut considérer comme skin شباب؟ تاع ووكونغ هذا، اوه هذا شباب. طيب، voilà, donc هنا ça fait un reroll magnifique. دوك يخرج لنا ساسكواش نونو استغل. هيا let's go, on attaque le reroll تاعنا. First reroll. What? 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 Full Metal Jayce, nice loot على كل حال، epic skin. ايه، first reroll في اليبنن، let's go. Je crois que هاي اليدين مزهوره اليوم. هاي هاي deuxième partie تاع les rerolls. اسمع، اذا ما راكيش la vidéo لايكيها، c'est super important. Désolé اذا راني نتعقن parce que les pensées تاعي راهم يفوتوا فمي، راه عندي temps de latence، عندي lag شويه. On va هاي تشوف، نديرو هذا البونتيون، نديرو واحد تاع spécial Legacy Continent، البونتيون مع الزيغه، parce que en plus c'est remarqué les deux skins ما عنديش. Donc le troisième Legacy Continent لازم ما يكونش عندي. هذا عندي، هذا عندي، ها هو SSW رينغار. ايوا، trois Legacy Continent. Oh shit, tab on the haters. دير زيد لهم واحد. ايه كارامبا. Normalement ياسو ما نفرحش شريكي، mais c'est un skin légendaire, ça fait plaisir. Oh, unlock permanently Nightbringer ياسيو. Donc les fans تاع ياسيو لايكيو la vidéo parce que je sais كاين بزاف يحبوا ياسيو. Ça fait plaisir. ايا دوكا ناتاكيو trash skin. راك شايف شغل، pour moi, qu'est-ce qu'un trash skin؟ Trash skin تاع اوريانا هذا يا reroll، نزيدو له trash skin ايميمي، نزيدو له trash skin هذا تاع ايكو اكاديمي هذا. ايا زيد زيد زيد، جيب الخشين زيد. ابي لاقي شويه اس كا تي تي ان سي. Deux épiques، واحد légende. ايه champion هذا تاع les worlds. الزهر هذايا راهو واضح شكيت. هاي خصني نقول لكم، خصني شوف لو كان تخرج la vidéo perfection عباكم مش خصني skin تاع هاينون، هاينون تريش ولا هاينون ايرغوت، يخرج واحد منهم خلاص تنازت الحفله. هاي نزيدو epic skin، دوكا نزيدو سوراكا، نزيدو فاروس. نزيدو ايميمو. هذوما في ثلاثة عندي اذا remarquيتو، donc هذه c'est bon نحوها ويوزع. هيا زيد زيد لاقي شوية زيد. Guardian of the Sands Skarner، ça va، c'est pas un skin dégueulasse، شباب يدير 975، en plus جديد le skin مخدوم مليح شوية. Voilà، c'est pas un Blood Moon mais في اليبنن، معليش نغارديوه quand même. دوكا نزيدو un skin تاع Legacy Continent عندي، alors نديرو ال Zombie Rise، نزيدو ال Warring Kingdoms Tryndamere، ونزيدو ال traditionnel سيخواني كيما يقول واحد نعرفو، dédicace القيس صاحبي، شغل traditionnel Sejuani مدتنا traditionnel Karma، معليش c'est pas grave، c'est un Legacy Continent. شوف tant que les skins sont épiques ولا sont rares معليش تساعد كيما نقولوا. Alors دوكا نديرو des skins فايحين، نديرو ال Karthus هذايا reroll Pentakill Karthus مع ال Galactic Nasus، ونزيدو له Commando Xin Zhao هذايا. هاي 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 مدوا لنا كاش skin في اليبنن. Kitty Cat Katarina، ça va، c'est un skin Legacy en plus تاع هالوين، معليش. En plus Katarina c'est un champ اللي ما نلعبوش كاع، لازم نطريني لها Katarina عن بالك. Alors الا واش نريروليو Lucian épique، نزيدو له Riven Dragon Blade épique. وهنا قلبك يسطر، ونزيدو نريروليو Teemo معاها. Non هاي Teemo، Teemo يجيب الصحيح، Teemo allez allez Teemo جيب الصحيح، جيب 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 الصحيح. Blood Moon Talon nice، c'est un épique skin، معليش ندي normal. ايوه ال épique يجيب ال épique، معليش ça me va. اوه ولا غير حلقة في اليبنن على كل حال. نزيدو نريرول عم بكش نحب نخلي الوارويك هذا نطلعو. ال Brand عندي déjà des skins فيه، نحب نخلي الوارويك نطلعو. اصبر Thunderlord Volibear، نزيد نريروليو مع Desperada Cassiopeia، فيك خرج لنا SKT Syndra نريروليو هذايا. زيد زيد ابعث زيد زيد نعدين هيا لي ريرولينا زعما ساكريفينا في البداية et tout. او جانا Radiant Wukong skin épique. La collection تكبر، باك تغلط ça fait plaisir. Donc là on a eu je crois 4 ou 5 skins épiques، un skin légendaire ou deux skins فايحين هكذاك. Alors نريروليو les skins. اصبر دقيقة، شحال بقاو لي؟ 3 6 9. Oh shit، ما نقول لكم عفسه بقاو لي قيس deux rerolls. Alors انايا نساكريفي لواحد useless كاع، نساكريفي هذايا Tango Twisted Fate. شوف شوف désenchanter ونطلع هذايا ب 1050 نغارديه parce que شباب تاع Warwick. Voilà هذا نزيدو في la collection تاعي personnelle، راك شايف. Parce que Warwick عباك ال nouveau Warwick واقيلا لعبتو une ولا deux fois، مازال لي في l'ancienne mise à jour تاع Warwick. Et là يبقاو لي قيس 3 rerolls. Allez let's go، نخليو بالك هذايا تاع او Sub-Zero نريروليوه، نزيدو له Challenger Nidalee. هاي نزيدو له Brand. شوف deux skins Legacy Continent مع un épique. Allez Sabretusk Sej، what the fuck is that skin شريكي، فوحه تاع الدنيا كاع. وا هاي الحشوه هذا هو الصباح تاع ال reroll تاع fuck you شايف. معليش هيا last reroll، لازم نستحافظوا على deux. هذا عندي donc هذا يروح reroll d'office، هذا عندي. شكون اللي ما نلعبوش في هذوما؟ ما نلعبش Evelynn و Katarina، GP نلعبو Sandstorm Katarina. ها Evelynn يدير 500. ايا يا skin Blood Moon قلنا باش تخلص في اليبنن. Allez كي تشوف هذيك son essence orange عرف باللي اي جا الخرا معاها. Loch Ness Cho'Gath skin تاع 500. معليش معليش معليش. Ce qu'on va faire قبل ما نضربو طلع على la collection تاعنا باش جبنا les skins جدد et tout. ها هو le problème تاعنا تاع la vidéo تاعنا. Le problème il se pose هنا. 10 gemstones واش طلع؟ انا personnellement راح نقول لك اربونيكس. شوف، عندي le داريوس، عندي الاني وعندي الفين et كاريم خلينا parce que skin super فايح، ما يستاهلش 10 gemstones. اليستار شويه. اللي راهم يقولوا ارمونيكس، استنى مال زهر يخرج. مال زهر عندي فيه de très beaux skins، عندي ال battle boss، عندي تاع la neige هذاك الابيض. Donc مال زهر مش كيتش نسحق les skins فيه بزاف parce que عندي déjà. بوبي c'est pas un champion اللي نلعبها بزاف، j'aime pas le gameplay تاعها، j'aime pas le style تاعها. C'est un très bon tank et tout كدا، mais ما نلعبهاش بزاف. Actuellement نلعب بزاف كوغماو. في هذوما les champions هاد، في هادو الربعه هذوما، le seul اللي نلعبو بزاف c'est الكوغماو. Donc انا personnellement، j'espère ما تزعفوش عليا، l'upgrade تاعي va être اكستيك كوغماو. Voilà، ايوه، اصبر نديرو لها petit screen هكذايا باش تقعد في التاريخ كيما نقولوا، هكذا باش تجي ايه vraiment انك تشوف. Voilà، ايه مرحبا بك، skin تاع 300 $ في la collection. تشينغ، تسمع ديك التقربيعه تاع تشينغ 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 تشينغ. اي زيد لها، زيد لها، زيد لها screenshot واحد اخر. Voilà، donc la collection تاعنا راهي تبنن، كيما نقولوا راهي تبنن. Donc هذه العفسه تاع les tokens pour agrémenter la vidéo تاعنا، باش نزيدو نطولوها شويه باش تستبن. انا عندي le championship تريش، عندي كاع les championships sauf الكازيكس. Donc الكازيكس لازم نديرو له حل من بعد. J'aimerais bien نشري هذه golden chroma تاع تريش parce que skin شباب بزاف. Voilà، c'est un très très beau skin le تريش هذايا. اوه، مدوا لنا icône جديده، ارتشو ارتشو، icône جديده. اوه، في اليبرن تاع تراش هذه nice، ونزيدو له ال border تاعها. Alors oh shit، خلينا les invites. ال border تاعها 350 ما يكفونيش، donc هذيك هي le temps نكمل les missions تاعي et tout تجي في اليبرن. Voilà، معليش، c'est pas grave، c'est pas grave. Donc bien sûr اني حاي كاين بزاف les curieux حابين يشوفوا la collection. هاي بصحتكم la collection. ها هو واش كاين جديد عندنا: 367 skins، عندي 5 ultimate، 4 mythique، 31 légendaire et 75 épique. Voilà، donc ها هو كاع واش جانا جديد. Donc هذوما recent acquisitions اللي طلعناهم بال reroll. Voilà، عندنا هذوما les skins ultimate تاعنا، bien sûr ب les animations تاعهم et tout، et عندنا les skins mythiques، عندي 4 sur 10. Eh oui، 4 sur 10. Voilà، اه زدنا الكوغماو معاهم et bien sûr les légendaires، راك عارف كدايا منايا. Bref l'équipe، j'espère que عجبتكم la vidéo. Merci beaucoup كي ريحتوا معايا، كي بارطاجيتو هذا ال moment معايا. Rendez les services، بارطاجيو la vidéo، بارطاجيوها ماشي شرط في ال profil تاعكم، بارطاجيوها في les groupes، بارطاجيوها sur انستغرام، طاقيوني في les stories انستغرام، قولوا كش ما كان راكم تشوفوا la vidéo، ça me fera plaisir. Et bien sûr نكبروا la communauté تاعنا واليبنن يزيد يولي encore plus يبنن، راك شايف. Voilà، donc merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo، نتلاقاو في la prochaine ان شاء الله. اتهلاو في رواحتكم، تابون the haters. Peace les gens، ciao ciao.